Urwego rwa gisirikare rurimwo Abarundi n'Abarundikazi bwa mbere, ariko n'Abarundi n'Abarundikazi bafise ubutumwa budasanzwe mu gihugu, ni ukuvuga ubutumwa bwo gukingira imbibe z'igihugu, bwo gukomeza umutekano n'amahoro mu gihugu. Niryo banga rikuru bafise. Uru rwego rero twabonanye kugira tubabwire ubutumwa dushinzwe, ibikorwa tumaze kurangura, aho tuvuye n'aho tugeze, kugira bamenye kwa kuri turiko turarondera, kwa kuri turiko turatohoza. Twama twibutsa Abarundi ko ari ukuri kunwanisha ingene kwifashe. Kubera iki? Kubera ko twinjiriye ku mwaka udasanzwe w'1972, aho Abarundi benshi mu ntara zitandukanye z'igihugu bagandaguwe. Abasirikare barongoye abandi barakeneye kumenya ibyo tumaze gutohoza, ibyo tumaze gutora. Kandi twababwiye tuti turavye ingene inzego za leta y'ico gihe zakoze, turavye ingene ari abacamanza, ari abarongoye intara, amakomine bakoze, turavye integuro z'ubwicanyi ingene zari zifashe. Twabibukije ko mu Kigobe umwaka uheze, mu kwezi ka Kigarama, twabwiye Abarundi ko habaye icaha c'ihonyabwoko cakorewe Abahutu bo mu Burundi. Turongera ko turavuga yuko hariho n'Abatutsi bishwe, bagandaguwe mu Burundi, cane cane muri Nyanzarake, Rumonge, ku nkengera y'ikiyaga Tanganyika n'imitumba imwe imwe yo muri Vugizo, ico bita icaha c'agahomerabunwa, mu Gifaransa bita crime contre l'humanité. Ndabivuze mu ijambo rimwe rero, novuga nti ni urwego rukeneye kumenya aho tugeze, ni urwego rukeneye kumenya uko kuri kumaze gusohoka, ni urwego rurimwo abakenyezi n'abashingantahe bataha mu miryango. Muri iyo miryango harimwo ababuze, muri iyo miryango harashobora kuba harimwo n'ababikoze bavugwa. Twababwiye tuti ntimutinye ukuri, ukuri niko kubohora ibihugu, niko kubohora imiryango, niko kugabanya amarira y'abapfakazi n'imfuvyi Uburundi bwaronse mu bwicanyi butandukanye twaciye. Urwego rwo kwivuna abansi turuvuge ko ibintu bitatu. Icya mbere, aho twari twicaranye twabwiye tuti muri ijya myaka ya 71 na kabiri na gatatu, abatwara umugambwe hejuru yari umukuru w'igihugu, umushikiranganji w'ukwivuna abansi yari umukuru w'igihugu. Iyo umaze gufatanya umukuru w'igihugu, akongera akaba urongoye umugambwe Uprona, akongera akaba umushikiranganji w'ukwivuna abansi, urumva ko ibikorwa bibi by'ubwicanyi biraba leta, bikaraba umugambwe Uprona, bikaraba n'urwego rw'abasirikare, kuko abarutwara badatandukanye n'abarongoye inzego za politike. Mbere ico kibazo bakibajije, turabaha umuco, tuributsa ko mu 66 Micombero Michel kapitene ariwe yatembagaje intwaro y'icami. Hari umwami yitwa Ntare wa gatanu, haca hinjira ubutegetsi bwa gisirikare. Ibyabaye rero mu 72, abasirikare barimwo n'intara. Mu 72, muri kuya kwezi kwa kane, ku itariki 30, zaciye zirongorwa n'abasirikare. Ababuramatari b'abasivile baciye baja munsi y'ababuramatari b'abasirikare. Turetse rero yuko twarose inyandiko nyinshi z'igisirikare zerekana ibikorwa byatumye imiryango myinshi ibura inshuti, abavyeyi, abana. Aha abarongoye igisirikare no kubaha umuco. Ni ukubereka ukuri kugira bumve ko ubutumwa bwabo bukuru ari ubwo gukingira abenegihugu.